Oke, masih bersama Bang Dani Cali KW. Yes. Kita akan menyanyikan lagu apa? Empat lama tujuh. Lagu apa nih? Lagu empat dari Cali KW. Empat pisang. Gitu kan? Udah. Saya nentukan lagunya ya, nanti kamu harus bisa. Sok ganteng. Kita potong. Jangan dulu, santai, masih tetap duduk di situ ya, menunggu menunggu episode selanjutnya. Ya cukup sampai di sini biar ada yang penasaran gitu. Cewek-cewek terpandang yang gantengan dia, gitu. Oke, sampai ketemu di episode selanjutnya. Bye.